Pues, buenas tardes a todos que están aquí. Gracias por venir. Pues él es mi papá. Y pues escribí unas palabras. Las escribí en inglés, así que las voy a tener que traducir en español, así que pues tengan paciencia. Como tengo que leerlo, como decía mi papá, no sé qué quiere decir, pero se oye bonito. My dad, he was not rich, but he gave everything he had, not only to my mom and me, but to his entire family. Sisters, brothers, nieces, nephews, and I mean everybody. Mi papá no era un hombre rico, pero él dio todo lo que él tenía, no solo para mi mamá y para mí, sino que para toda la familia, para sus hermanas, sus hermanos, sobrinos, sobrinas, para toda su familia. He would call my grandma anytime he could, just to tell her he loved her, to make sure she was never in need of anything. Él siempre hablaba con mi abuela, con su mamá, cada vez que podía, solo para decirle que la quería mucho. Como él dijo, él no perdía la oportunidad para dejarle saber cómo se sentía. He knew that she was never in need of anything. He knew she had the support of everyone, but he would still send her money so she could buy herself anything she would want. Él sabía que mi abuelita tenía el apoyo de toda la familia, de todos, y que nunca le hacía falta nada, pero él siempre le gustaba mandarle algo de dinero. Le decía, le mando sus centavos para que pueda comprarse lo que usted quiera. He sent money to everyone in El Salvador. If he found out an old friend needed help, he would help them out. He gave them as much as he gave us. Él ayudó a todos, todo el mundo, no solo familia de El Salvador, sino que amigos. Si él se daba cuenta que alguien ocupaba ayuda, él los ayudaba, ya sea con dinero, mandándoles algo que ellos ocupaban, pero él quería a todos como quería a su familia. I used to joke with him whenever he traveled to El Salvador that he should just pack everything in there, that he should just throw the TV into the suitcase because he was just going to leave us without nothing. Yo siempre bromeaba con él cuando él viajaba a El Salvador, que quería llevar todos para todos allá. Le decía que de un solo metiera la televisión en la maleta porque y de seguro se le iba a regalar a alguien. He made mistakes in his life, but he always took responsibility for them. Él cometió errores en su vida, pero siempre fue responsable. He always said he wanted to be remembered as someone who was fun, happy, handsome, and more importantly, young. Lo que él siempre dijo es que quería que todos lo recordaran como alguien feliz, alguien divertido, guapo, pero más importante, joven. He loved all his children. Él quiso a todos sus hijos. There was not a day that went by when he didn't mention how big his daughter Alejandra was, and how he wanted to take her on a trip to El Salvador so he could show her show her off to the rest of the family, and how proud he was of her. Su hija Alejandra, él siempre mencionaba cómo estaba de grande, que él siempre quería llevarla a El Salvador para poder pasar tiempo allá con ella y enseñarle a toda la familia cómo estaba orgulloso de ella. He always spoke of the fun, wild times he had with my brother here, which I won't go into detail because I don't want to get him in any more trouble. Él siempre hablaba de los tiempos divertidos que tuvo aquí con mi hermano, pero no les voy a decir detalles porque no quiero que meterle más problemas. He talked about how much my brother reminded him of himself. Siempre mencionaba cómo la actitud de mi hermano, cómo mi hermano era mucho igual a él. He told me how much he loved me, and how proud he was of me, and what I was doing with my life. Él siempre me decía que me quería mucho, que él estaba muy orgulloso de mí y lo que yo estaba haciendo con mi vida. He always mentioned how much he loved my artwork,
and how handsome he thought I was, which he said was because of his genes. Siempre mencionaba que le encantaban mucho mis dibujos, el arte que yo hacía, que él pensaba que yo era muy guapo, que decía que era por parte de él. He did anything and everything he could for me. Él hacía todo lo que él podía y hizo todo lo que él pudo para mí. He used to like to get home and heat up dinner and pack my lunch so that I would know how much he did for me. Él le gustaba llegar a la casa, calentaba la cena, me servía, me preparaba el noche para el siguiente día porque él quería saber cuánto me quería, que yo supiera cuánto él me quería. He loved my mom like no other person could. Él quería a mi papá como ninguna otra persona. He would make her coffee in the morning before she woke up. It had coffee prepared for her when she got home. Siempre cada mañana antes de despertar tenía una taza lista de café para mi mamá y le preparaba su café y un sándwich o algo para comer cuando ella regresara del trabajo en la noche. He would stay awake so that he could see her and listen to how her day was. Él siempre esperaba que mi mamá llegara a la casa del trabajo para hablar con ella y que ella le pudiera contar cómo estuvo su día. I never saw my father get into any arguments with my mom. I never saw him raise his voice or lose his temper toward her. Yo nunca vi que mi papá y mi mamá se pelearan. Él nunca alegó con ella, nunca le gritó, nunca se pelearon, siempre se querían y se siguen queriendo. He worked every day of his life to give us everything, everything we needed, and now he can finally rest. Él trabajó todos los días de su vida para darnos todo lo que nosotros quisiéramos y lo que necesitábamos, y ahora ya por fin puede descansar. If I can be half the man my dad was for this family, I know that we will be okay. Si yo puedo llegar a ser la mitad del hombre que mi papá fue, yo sé que esta familia va a estar bien, porque mi papá era y sigue siendo un gran hombre. He was smart, strong, and loving, but more importantly, he was my dad. They will love him forever. Él era cariñoso, inteligente, fuerte, pero más importante, él era mi papá. Lo voy a querer para siempre. Gracias por escuchar mis palabras.